Gönguvikan á fætur í Fjarðabyggð með stærstu útivistaviðburðum ársins. Þar að finna fjölda viðburða, bæði gönguferðir og skemmtanir, en vikan ekki síður skilgreind sem gleðivikan. Já, gönguvikan svona eina af þessum vitleysum sem kom út úr höfðinu á mér einu sinni og varða einhverju. Og þá var það hérna ferðaþjónustan Mjóeyri, ferðafélag Fjarðamanna, Fjarðabyggð og gönguklúbur Suðurfjarða sem að bjuggu þetta til samstarfsvettvang og við höfum haldið þetta í 13 ár núna. Eða þetta er 13. skipti núna, 20. til 27. júní. Þetta er alltaf síðasta vikan í júní, eða síðasta heila vikan, frá sem síðasta laugardegi í júní og vikuna þar á undan. Og allt er svo stórt og mikið á Austurlandi, þá er þetta náttúrulega 8 daga vika. Það er að segja laugardagur til laugardags og með þeim báðum inn í. Óbóðslega skemmtilegt, þetta er fjölskylduvæn. Við hérna erum með langa göngur á hverjum degi sem er svona fyrir göngu garpa. Seinnipartin erum við alltaf með stuttargöngur fyrir fjölskyldur sem allir geta tekið þátt í, bara svona rölt á bak við eitthvað foss eða skoða eitthvað sem er nálagt. Geta allir komið í það og svo erum við með kvöldugur á hverju kvöldi. Þannig að þetta er 8 daga partí, alveg geggjað. Og þetta hefur verið mjög vel sótt. Já, þetta er nú svo sem auðvitað er svo alltaf, það var nú ekkert margir sem komu hérna í upphafi og kannski ekkert margir sem höfðu trú á því og heldur ekki margir sem voru að gangi í júní. Það var nú kannski ástæðan fyrir að við ákvæmum að hafa þetta í júní að reyna lengja göngusísunni því að vorið og júní er oft svo fallegur, þannig er mikið fuglalíf og allt einhvern veginn að vakna til lífsins. Þetta er svona, já, menn mættu ganga meira þessum tíma árs og kannski ennþá fyrr. Já, það var ekkert mjög margir sem tóku þátt í þessu upphafi en svo voru þetta svona smá vefju utan á sig og kannski sérstaklega hvað kvöldugurnar var það. Við höfum nú að gera svona meira úr þeim. Tengjum það er alltaf seinnipartsgöngunni, já, í flestum tilfellum, þannig að seinnipartsgangan endar í kvöldugu sem er kannski bara grill og varðeldur einhvers staðar og tónlist eða hér eru með sjóræningja kvöldugu sem er alltaf að verða vinsæll og vinsælli. Ég man nú ekki nákvæmlega töluna í fyrra, ég held að það var allan eitthvað annað 1000 mann sem tóku þátt í auðvitað öllum þessum viðburðum sem eru einhverja 16 göngur á þessum 8 dögum og svo kvöldugur. Þetta er vel sótt. Þetta er bara að heilla okkur svolítið tíma að komast á gönguvikuna og ákvæðum bara að drífa okkur núna, báðir í frí á sama tíma. Já, og það má segja það líka. Þessi vika dregur mann hingað og ríður líka gamla tíma og annað tílið og margt hérna sem maður hefur ekki farið þó að maður sé innfæddur. Já. Núna líka maður farin að horfa á þessi fjöll allt verið sem maður gerði, sko, hérna. Áður þá var maður bara að spá í rjúpu eða eitthvað. Nú er að komast á toppin, það er að vera aðalmáli, gaman að þessu. Og það er einhvern veginn verið líka að vera þannig að ef fólk mætir einu sinni þá eiginlega er það friðlaust nema að komast aftur. Og ég skil það bara mjög vel, þetta er mjög skemmtilegt, gaman fyrir alla. Við höfum verið með náttúruskóla, þannig að virkudagana fyrir sérstaklega, já, börn, göngu, garfana hafa forganga því í samvinnu við náttúrustofu Austurlands. Og þá eru krakkarnir að læra hér náttúruna og já, þetta er bara virkilega skemmtilegt. Já, við komum hingað bara, hún fyrst var þessi kona mín sem að dró mig á stað, því að hún er nú í svona Facebook-grúpum og þetta fjall henni vel í geð og við bara ákváðum að fara bara hreinlega út að þessari gönguviku, það var stöður sín. Já, ég tek undir þetta og þetta líka er gaman líka að hitta svona vini og vandamenn í liðinni og þetta er búið ránaleg stund og verið skemmtilegur hópur. Nú getur veðrið á Íslandi verið alls konar, já, hvað þarf maður að pakka fyrir svona gönguviku? Er þetta bara góði skór og gott nesti? Já, mikið af sólavörn, en það hefur auðvitað ekki alltaf verið þannig, en við höfum samt verið tiltölulega heppin öll þessi ár með, og aldrei þurft að fella niður ferð, já, einu sinni fella niður ferð, einu sinni fresta, en annars hefur alltaf gengið upp. En þetta er auðvitað bara þessi venjulegi göngubúnaður. Það er auðvitað að vera búinn í hvað sem er. Ísland getur boðið upp á 4 árstíða veður á sama degi. Þannig að við erum auðvitað með, já, alveg frá stuttbuxum og upp í raggalla, hlýföt og öndunaföt. Þetta er bara þessi vanalegi göngubúnaður. Það er að segja að menn er ekki bara að fara að koma og taka þátt í kvöldugunum. Þá voru auðvitað einhvers konar samkvæmnisklanaður.
Það er alveg í bóði líka? Það er alveg í bóði, menn erum ekki neittir í eitt né neitt. En það er þó þannig að við erum að reyna að hvetja fólk til þess að ganga og ef þú tekur fjöllin 5 í gönguvikunni þá færðu nafnbótina fjallagarpur gönguvikunnar. Og svo settum við fyrir nokkrum árum síðan upp leik sem að heitir göngugarpur Fjarðabyggðar. Og þá er það fyrir krakka 12 ára og yngri að þeir sem fara í allar seinnibarnsgöngurnar þau fá líka svona göngugarpur Fjarðabyggðarverðlaun á loka kvöldvikunni. Þetta er gert til þess að svona, og þetta virkar alveg sem hvatning og mjög gaman, það er svona keppni, smá, en þú ert bara að keppa því sjálfan þig. Það menn eru að átta sig á því að ef þú ætlar að virkilega njóta náttúrunar, þá þarftu bara að verða hluti af henni og það gerir ekki nema gangandi. Það er bara svoleiðis. Þú getur ekki keyrt inn í reyndýrahóp, en þú getur alveg lent í því að ganga inn í reyndýrahóp. Þannig að þetta er náttúrulega langbesta leiðin til þess að komast í tæri við náttúruna, það er að fíla grasið það sem það grær. En það er þá ef við skoðum landið, þá eru flestir göngugarpar í Fjarðabyggð. Já, það hugsa ég. Það er fjallagarpar, já. En það eru víða fjallagarpar og auðvitað er allt Ísland frábært fyrir göngufólk. En ég vil þó meina og sérstaklega kannski að Austurland sé mjög vannýtt varandi göngur. Hér eru með Gerpissvæði, með Víkurnar, Lónsöræfi, Hálendið, Snæfellsvæði. Það er bara endalaust og það er varla hægt að segja að maður reykist á manna á þessum slóðum.